Hello bayaro khanya hai phiro goi phaika ani channel lo tabuk ang thangi tongo amarpur ani scooty ni kagos pollution ni date pai thangka a date khanya bagai ang thangi tongo nai toki joya kari plan chimik pai thak jora hai shopai ke amongkha tin kori ani bazar ani jelarang noijona bahar porni pori rama rep khai mani o ang sai ni no tin kori market pi bai sa no mana hompe anda rongchang no aman tin korea market jadi phai shop pai ka bangkha amarpur view nagi desa ya sare upur de hinchilai bacha ko ke ani develop phai kormo no je chongdi bari amarpur chongdi bari kinani Ay, sedang tak tu. Finally, hokuni kagos rok khai pe dekha iko jaga no khayo. Bike ni scooty ni aro tam jan susonei tam hinjine pollution ni pori kharo khaikena borok khaiman ya gulo kagosano ya phari rakha tabu naikena helmet ok kaisi ka hamdo ke mana no helmet je bus dong ro camera ri len ba ke bari problem helmet nai tong sung tabu kal lagi lu to bonggur lagi oh amal lagi oi Kamu, nunggu suka pori kamu? Keji tu. Oh, nunggu yang tanah hinan logisan ba? Baik atas serang loko. Nin baik tirang tanah. Kalau sejak lang, wah, kau di kah kayak tu tam jadi kelai tu baik apa? Kayak mama tirang, mami ke keserang mana nok lepi tunggu. Baik thok ke? Abah ke? Ani nana ni ama ani nana ke thuis thangka ani nana ni ama sitong yo ta khaibo koi gura khayo kahat tong na bule kahat to koi sa de gura khai de masa tuma ha
mixer rong pai marsia do ka tong na nai ko ani mami nai jo jaga rok belai no tong thotok area tiasa rok training riman jaga no pura mat kotor mat kharbai oro nai di aing duri rok borok cholai pan jaga rok togo aro ko phuno kan norok no pura area thas nai di nai thongmani jaga ekdom tong thok jago de ha tong thok de nang tong thogo man lage thango people ko ngoni jak tabuk kisah photo rok bujaga na araga belai nai thotok jaga tabuk omad rok berai pai kha tabuk sing amarpur chondibari o mela choli tongo amarpur area o singa mela thangsinai tini blog sing nongkha next time tesa sing mela berai mani abo phai tongo abo naisiri tini jara ke sing nongkha jotono sari ka